Kardom, don marli. Pini neli kaningje dam alam abangke Delhi rongsopi along Karbi Anglong apharman Article 244A kapachunji aphan arni dingpre pen kachesong Hemprek kangthim kapalongji aphan Delhi rongsopi along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dimasa la district kethom aphan Hemprek kangthim kapalongji aphan pu kachesong dam. Laso kachesong dam ahut MP Amarsing Tisso tame pherangke athengno lam jailo mate lam thanponlo. Labangso lam kethan ahut Amarsing Tisso abang lam kethan ke Karbi Anglong ke Hemprek kelongji ke 2047 aningkan si Hemprek longji pusi than pachinipon. Lasi laso Hemprek jongsi 2047 aningkan si longvekpo pulote non 2024 mate 2024 aningkan tame penang an kechik kebeso vanglo Karbi Anglong. Lasi pangbar damlo pulote 2047 aningkan an ke kechik kebeso vang plengsetpo. Vote tame jok longlok, lapen kaprek kaprek contract tame klem longlok, lapen sorkar pen nangkele avarsai an tame longlok. Non le seksi Karbi Anglong Hemprek kangthim tame palong nangpo, lapen ilitum kachesong tame arni dingpiklo, lapen monit tame penang an apran kedam nangtum ta dolo. Lasi langdamlo pulote penang an aphurkimo ke dolo, sitame lahai abangke tengne det pen non akimi ilitum ning chikir lapen Karbi Anglong akar-i nei mate Hemprek kangthim Article 244A kapachunji aphansi Karbi Anglong kethe keding atum tame matha parsik nangpo. Delhi rongsopi along Hemprek aphan kachesong dam chot ke chokchelo, athema Parliament House along tame lam thandun nangpo Karbi Anglong kesung keboi lapen arni dingklui pen kachesong Hemprek Article 244A kapachunji aphan Parliament arlo along tame lam thandun nangpo. Lasi district kethom pen MP ke Amarsing Tisso henlo, Karbi Anglong akar-i nei pulote Hemprek mate Article 244A. Lasi Amarsing Tisso kaningje tame 2047 aningkan si Hemprek longji pulote lake tovar chepek alamlo, lapen non tame Amarsing Tisso MP kebomlo. Lasi 2047 aningkan ke adang tame MP avedet tahai ji mene. Lasi langdamlo pulote 2047 aningkan an abangke tovar kachepek alamlo, lapen kelongpone kelonglepone. Lasi Hemprek nangkepiji pulote non mali ilitum Hemprek kehang pasikrim nangpivek nangpo pulote bang tame nangkepipedaji alam ta ave, athema Songbidhan along tame nangketok pijir dolo Article 244A pu. Laso aron abangke ilitum inglong aso mate tribal aso aphansi nangbipivetlo. Lasi ilitum Parliament House along ke lam thandun nangji, lapen ilitum Delhi rongsopi along dharna dodam chot lapen kachesong dam chot ke chokche. Lasi ilitum lamthe tame paklangpon nangji Parliament arlo along tame. Lasi ilitum kenangvekji atum le paklangdunde, lam thandunde pulote bang nangkepiji atum ke chininelo. Lasi langdamlo pulote an kangchir tame, ili kangchirvek abang jongsi an nangchir-ong, an nangpitha pu chang khiti nangpithek abang ave. Lasi non tame ilitum district kethom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dimasa, la district kethom akar-i nei lake Hemprek kangthim Article 244A itum kenangvekpo pu laso kemang do pen ilitum Parliament arlo along tame lam thandun nangpo ilitum MP Amarsing Tisso. Lasi 2047 aningkan si Hemprek piji pulote lake isi manghu tame melo. Athema non MP Amarsing Tisso tame labangso alam ke ningjepondetlo. Sitame 2047 ke alangli tame MP anghoi pen avedet tahai ji mene. Lasi 2047 aningkan pulote lake heloving alamlo. Lasi ilitum lahai abangke matha damnanglo. Non amatsi ilitum ke Hemprek ke kenangpo lapen kachesong tame penang an aningkan dolo. Lasi ilitum aphan Article 244A pu nangkepi ke angke Meghalaya State aphan kepi ahutsi Indira Gandhi si Karbi Anglong, West Karbi Anglong aphan, latum tame tribal aso pen nang apot lapen inglong aso pen nang apot morni si ke latum ta Hemprek nangvekji pu kemathasi Article 244A pu Bharat Songbidhan along nangtok pikangdetlo. Lasi nonpu an tame ilitum chesong bom angbomsi penang ke 2024 aningkan anlo. Lasi nonpu tame ilitum Hemprek abang ke long thekthedetlo. Lasi langdamlo pulote Arleng atum tame isi kechokche dokoklo. Athema latum aphan ke elected, latum ke rat si kepahailo. Lasi lapu-an ardi kedolo, MP, MLA, MAC lapen CEM tame BJP pensi latum ke kehailo, lapen rat si kepahailo. Lasi la-an ajakong kedotangdet apot ilitum Karbi Anglong tame Hemprek kelongledetji pu ke ining binang ne, kehang vekji atum nir-e pulote bang tame nangkepipedetji ke alam ave. Lasi la-an ardi kedolo ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dimasa aphan Article 244A pu ke Indian Constitution alongsi nangthok kangdetlo. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen Dimasa arat tame laso Hemprek abang ke pachun vek nangpo. 2047 si Hemprek nangkepiji pu ke kachobai alam lapen tovar chepek alam. Lasi non matli ilitum Hemprek kangthim abang ke palong nang. Non Delhi rongsopi along Hemprek aphan kachesongdam, labangso kachesongdam ahut MP Amarsing Tisso tame 2047 aningkan si Karbi Anglong Hemprek longji pusi alangli than pachinipon. Lasi laso alam kaningje abang ke chobai lapen tovar chepek alam. Non MP Amarsing Tisso tame 2047 aningkan anke MP anghoi pen abadet haji mene. Lasi lahai abang ke ilitum ning chepathe dam nanglo. Lapen Karbi Anglong ke keche kebe aso dopiklo. 2047 aningkan anke ilitum Karbi Anglong ke keche kebe aso nangdo hetpo. Lasi non amatli ilitum laso Hemprek abang palong thek pote palongdun serak noi. Lasi kadokave aphanta choningrilo. Neli lamthe tame pangchengdun kokpo, kadokave aphanta kardom.